so molto apasionato. Categoria 1400, i colori sono quelli del Super Racing Studio. Riso, Santo Riso, numero 256, anche la Fiat 500. Percorso i 2,55. E attenzione.